Selamat datang ke Kitab Mazmur, sebuah karya agung puitis di dalam Alkitab. Mazmur yang terdiri daripada pelbagai genre mengungkapkan pengalaman manusia dari pujian dan ratapan hingga kebijaksanaan. Dikarang selama berabad-abad, pujian suci ini bergema dengan emosi sejagat, membimbing kita melalui satu perjalanan hidup. Saudara, sertai kami dalam menerokai apa yang berupa satu tenunan, satu gubahan permaidani iman yang kaya yang terdapat di dalam koleksi abadi ini. Dalam video ini, saya akan memberikan ringkasan struktur pada kitab Mazmur, bermula dari pelbagai jenis Mazmur, organisasi dan tema serta teknik sastra puisi Ibrani. Saudara, pada suku tahun ini, umat Seventh-day Adventist di seluruh dunia akan menggunakan kitab Mazmur sebagai buku teks dalam kelas sekolah Sabat. Dan saya merasa sangat diberkati karena sekali lagi berpeluang untuk menerjemahkan bahan ini bagi kegunaan Gereja Seventh-day Adventist di Malaysian Union of Seventh-day Adventist. Kepada penonton yang dari denominasi lain, kami mengundang Anda untuk turut bersama kami mempelajari kitab Mazmur ini melalui pelbagai saluran media sosial dan mendalami message yang Tuhan sediakan bagi umat yang percaya kepada Tuhan dan membawa manfaat bagi umat manusia pada sepanjang zaman. Ceramah ini terdiri daripada 3 bahagian utama: organisasi dan tema pelbagai jenis dan kategori Mazmur, teknik sastra puisi Ibrani. Pertama, kita mulakan dengan organisasi dan tema pada kitab Mazmur. Kitab Mazmur telah dikumpul dan disusun oleh Nabi Ezra berdasarkan kompilasi sebelumnya. Salah satu yang paling penting dibuat pada zaman Raja Hizkia. Ezra menyusun Mazmur menjadi sebuah buku. Dia juga mengarang Mazmur 119 dalam bentuk akrostik menggunakan pelbagai Mazmur yang dikarang oleh Raja Daud. Kitab Mazmur disusun menjadi 5 bahagian utama, biasanya dirujuk sebagai buku atau kitab. Kita akan melihat bahagian ini. Pertama, buku 1 atau kitab 1, Mazmur 1 hingga 41, mengandungi penyesalan pribadi. Kebanyakan Mazmur di sini dalam bahagian ini menyebut agen-agen yang merupakan musuh pemazmur, yang dikenali sebagai musuhku. Bahagian ini juga tertumpu terutamanya pada ungkapan pujian, ratapan, dan kepercayaan kepada Tuhan secara individu dan juga komunal. Buku 2, Mazmur 42 hingga 72, ia meneruskan tema pujian dan ratapan, sering menekankan perjuangan Israel dan peranan orang benar, kebanyakannya dikarang semasa pemerintahan Raja Daud. Musuh juga disebut dalam banyak Mazmur dalam bahagian ini. Buku 3 yaitu dari Mazmur 73 hingga 89. Bahagian ini mengandungi kompilasi oleh anak-anak Asaf dan Korah dan merangkumi pelbagai Mazmur termasuk ratapan, kesyukuran, dan Mazmur diraja. Penekanan adalah pada perjanjian Tuhan dan cabaran yang dihadapi oleh bangsa itu. Nah, buku 4 Mazmur 90 hingga 106 mengandungi campuran Mazmur termasuk doa untuk hikmat, Mazmur penyesalan, dan renungan sejarah tentang perjalanan Israel. Buku 5 dari Mazmur 107 hingga 150. Bahagian terakhir ini menekankan pujian termasuk koleksi Mazmur yang pelbagai, ditutup dengan him atau nyanyian pujian yang agung. Sedang penonton, tema umum kitab Mazmur adalah ungkapan pengalaman manusia dalam hubungannya dengan Tuhan, yang merangkumi pelbagai emosi dan situasi termasuk kegembiraan, kesedihan, dan pujian, ratapan, pertaubatan, dan kepercayaan.
Mazmur adalah ungkapan iman individu dan juga komunal atau berkumpulan, mencerminkan kerumitan hubungan manusia dengan Ilahi. Tema utama ialah pengiktirafan terhadap kedaulatan Tuhan, kesetiaan dan panggilan untuk menyembah dan mempercayainya dalam semua keadaan. Bahagian kedua, kita lihat pelbagai jenis kategori pada Mazmur. Mazmur dibahagikan kepada 3 bahagian utama. Pertama, bahagian nyanyian, kita melihat 4 jenis hymns atau nyanyian. Pertama, nyanyian umum atau general hymns, Mazmur 100, menyatakan kegembiraan, pemujaan, dan kesyukuran. Mazmur ini juga meraihkan kebesaran dan keagungan Tuhan. Yang kedua, nyanyian pujian sejarah. Dalam Mazmur, ia menceritakan perjalanan sejarah bangsa Israel, menekankan kesetiaan, pembebasan, dan perjanjian Tuhan, memupuk rasa syukur dan kepercayaan. Seterusnya, yang ketiga di bahagian ini, nyanyian pujian Sion. Dalam Mazmur yang memuliakan Yerusalem, menyatakan cinta kepada bait suci, tempat kediaman Tuhan, mengharapkan kehadiran Ilahi, dan merayakan keselamatan. Keempat, nyanyian pujian pemerintahan. Dalam Mazmur, ia meninggikan Tuhan sebagai penguasa yang berdaulat, mengakui kerajaan Ilahi, dan menyatakan keyakinan pemerintahannya yang adil. Bahagian kedua dalam Mazmur ialah yang disebut ratapan, dan kita melihat 2 jenis ratapan atau lamentation. Ratapan individu dalam Mazmur menyampaikan kerisauan, kesusahan pribadi, mencari pertolongan Tuhan, menyatakan kesedihan, dan akhirnya mendapatkan harapan dan penghiburan daripada Tuhan. Dan ratapan yang kedua ialah ratapan masyarakat atau communal lamentation. Dalam Mazmur menyuarakan kesusahan kolektif, memohon kepada Tuhan untuk dibebaskan, menyatakan kesedihan bersama, mencari campur tangan dan pemulihan Ilahi. Saudara sedang penonton, jenis Mazmur yang ketiga tidak menumpukan pada satu topik secara khusus, tetapi berbentuk pelbagai atau miscellaneous yang menyentuh pelbagai topik atau beberapa macam topik. Pertama, ia terdiri dari Mazmur Raja-Raja, yaitu di dalam Mazmur yang menonjolkan tema kerajaan, menekankan peranan Tuhan dalam menobatkan dan memberkati monarki atau raja dengan keadilan dan kebenaran. Kedua, kesyukuran individu. Dalam Mazmur, ia menyatakan rasa syukur atas berkat-berkat pribadi, menceritakan kebaikan, belas kasihan, dan pembebasan Tuhan, dengan pengharapan yang tulus dan ikhlas. Seterusnya, bahagian ketiga, kesyukuran masyarakat dalam Mazmur, meraihkan berkat kolektif, mengakui nikmat, bimbingan, dan penyediaan atau pembekalan Tuhan dengan rasa syukur dan kegembiraan bersama. Seterusnya, bahagian keempat, Mazmur kepercayaan individu, menyatakan keyakinan yang tidak tergoyah kepada Tuhan, bergantung pada perlindungan, bimbingan, dan kasih setianya dalam perjuangan pribadi. Kelima, Mazmur community dipercayai dalam kitab Mazmur mengisytiharkan kebergantungan kolektif pada Tuhan, mencari bimbingan dan perlindungannya, menyatakan kepercayaan bersama semasa berada di dalam kesusahan. Keenam, liturgi di dalam Mazmur terdiri daripada beberapa unsur-unsur penyembahan yang tersusun, membimbing pujian, pengakuan, dan permintaan bersama, permohonan bersama, memupuk hubungan dan ungkapan atau ekspresi rohani. Ketujuh, seruan nubuatan dalam Mazmur menyampaikan bimbingan Ilahi, menggesa dan mendorong satu kehidupan yang benar, pertaubatan dan pengabdian, menantikan rencana dan kehendak serta berkat dari Tuhan.
Yang ke-8, Mazmur didaktik atau yang mengandungi pengajaran, memberikan pendidikan dengan hikmat, menawarkan bimbingan moral dan rohani, memupuk pemahaman dan kepatuhan kepada prinsip-prinsip Tuhan. Saudara, kategori ini tidak saling eksklusif dan banyak mazmur mempamerkan ciri berbilang genre. Pelbagai mazmur mencerminkan sifat pelbagai aspek pengalaman manusia dan pelbagai cara manusia berhubung dengan Tuhan. Sedang penonton yang dikasihi Tuhan, dalam bahagian ketiga ini kita akan meninjau kepada teknik sastra puisi Ibrani. Genre semilih dalam kitab Mazmur melibatkan membanding dua entiti berbeza, menggunakan perkataan seperti atau sebagai untuk mencipta satu gambaran atau imagen yang jelas dan puitis. Dalam Mazmur, perumpamaan digunakan untuk menyampaikan emosi yang kompleks, kebenaran rohani dan juga sifat Tuhan. Sebagai contoh, dalam Mazmur 1, orang yang saleh disamakan dengan pokok yang ditanam di tepi aliran air, menekankan kestabilan dan kemakmuran. Perumpamaan ini meningkatkan bahasa puitis dan metafora Mazmur, membolehkan pembaca memahami konsep yang mendalam melalui perbandingan yang berkaitan dengan kehidupan, dan daria kita memperkayakan keseluruhan, kedalaman, dan resonan emosi teks Alkitabiah. Anthropomorphism dalam kitab Mazmur, genre anthropomorphisme menggambarkan Tuhan dengan sifat-sifat manusia untuk memudahkan pemahaman yang lebih mendalam tentang sifat ilahi. Ungkapan puitis ini mengaitkan emosi, tingkah laku, dan ciri fisikal manusia kepada Tuhan, memupuk hubungan yang boleh dikaitkan. Contohnya, Mazmur mungkin menggambarkan Tuhan sebagai satu tempat perlindungan, gembala yang prihatin, atau pahlawan yang gagah perkasa. Bahasa kiasan ini memanusiakan para penyembah ilahi yang membantu dalam memahami kerumitan hubungan mereka dengan Tuhan. Anthropomorphisme dalam Mazmur berfungsi sebagai alat sastra, merapatkan jurang antara sifat transenden Tuhan dengan pengalaman manusia, menawarkan kesalesahan, resonan, dan rasa hubungan yang mendalam dalam renungan beragama. Genre metonomi dalam kitab Mazmur melibatkan penggunaan sebahagian daripada sesuatu untuk menggambarkan keseluruhan atau sebaliknya, menyampaikan makna yang lebih mendalam melalui bahasa simbolik. Sebagai contoh, dalam Mazmur 23, gada dan tongkat melambangkan bimbingan dan perlindungan Tuhan, manakala cawan atau piala melambangkan berkat dari Tuhan. Alat-alat kiasan ini memperkayakan puisi pada Mazmur yang menyatakan ungkapan idea teologi yang kompleks dan ringkas. Metonimi meningkatkan kesan emosi pada ayat itu yang mengundang para pembaca untuk merenung tema yang lebih luas dengan memfokuskan pada unsur konkret dan khusus. Dalam Mazmur, ungkapan metonomi berfungsi sebagai alat yang berkuasa untuk refleksi rohani, menekankan adegan antara yang nyata dan transenden. Genre synodeshe atau synesthesia dalam bahasa Indonesia di dalam kitab Mazmur melibatkan penggunaan sebahagian daripada sesuatu untuk menggambarkan keseluruhan atau sebaliknya, membawa makna simbolik melalui satu perbandingan yang khusus. Sebagai contoh, dalam Mazmur 139, mata digunakan untuk merujuk kepada penciptaan secara keseluruhan yang menonjolkan perhatian ilahi atau menyoroti perhatian ilahi. Penggunaan kaki sebagai lambang dalam Mazmur 121 melambangkan perhatian dan bimbingan oleh Tuhan. Synodoshe memperkayakan ekspresi puisi, membolehkan satu pemahaman yang mendalam tentang hubungan rohania melalui elemen yang terperinci. Dalam konteks Mazmur, synodoshe
mencipta gambaran yang padat dan bermakna, menggambarkan hubungan yang erat antara sebahagian manusia dan Allah serta menyelidiki makna simbolik dalam penciptaan. Seterusnya, akrostik. Genre akrostik dalam kitab Mazmur melibatkan penyusunan ayat-ayat dengan setiap baris atau rangkap yang bermula dengan huruf berturut-turut dari abjad Ibrani. Contoh ketara termasuk Mazmur 119, di mana setiap bahagian sepadan dengan abjad, menekankan sifat firman Tuhan yang menyeluruh. Bentuk sastra berstruktur ini berfungsi untuk tujuan mnemonik, ini bahasa asing yang membantu dalam penghafalan dan pembacaan semasa dalam ibadah, dan gaya akrostik ini mempamerkan kecermatan penulisan pada Mazmur yang teliti, menyediakan rangka kerja yang teratur untuk menyatakan pengabdian, meditasi, dan kekayaan hubungan pemazmur dengan Tuhan sambil menunjukkan penghormatan kepada arahan ilahi melalui penggunaan susunan abjad yang penuh seni. Anafora. Genre anafora dalam kitab Mazmur melibatkan pengulangan perkataan atau frasa yang disengajakan pada permulaan klaus atau ayat berturut-turut. Alat retorik ini digunakan untuk penekanan, mencipta nada berirama dan meditatif dalam Mazmur. Satu contoh terdapat di dalam Mazmur 136, di mana ungkapan selama-lamanya kasih setianya diulangi selepas setiap pengistiharan, menekankan kasih Tuhan yang kekal sepanjang sejarah Israel. Anafora meningkatkan kualiti puitis dan liturgi pada Mazmur, memupuk rasa penyertaan komunal dalam penyembahan. Pengulangan yang disengajakan ini berfungsi sebagai alat yang berkuasa untuk refleksi. Ia mengukuhkan tema utama dan mengundang untuk merenung tentang sifat Tuhan yang kekal dan teguh. Elipsi. Genre elipsi dalam kitab Mazmur melibatkan beberapa perkataan atau frasa yang sengaja tidak dimasukkan, yang menghasilkan ungkapan yang ringkas dan berkesan. Alat kesusastraan ini mendorong para pembaca untuk mengisi maknanya yang tersirat sambil memupuk satu penglibatan yang lebih mendalam. Dalam Mazmur, elipsi digunakan untuk membangkitkan emosi yang mendalam dan menyampaikan ide yang kompleks secara ringkas. Sebagai contoh, dalam Mazmur 23, baris yang terkenal, "Dia membimbing aku ke air yang tenang," yang tidak menyebut siapa, tetap membayangkan Tuhan yang membimbing. Gaya elipsi ini menambah kedalaman puitis ini yang membolehkan para pembaca mengambil bahagian secara aktif dalam pentafsiran, menguatkan resonan emosi dan sifat reflektif pada ayat Mazmur. Seterusnya, aposiopesis. Genre aposiopesis dalam kitab Mazmur melibatkan satu pemutusan atau penghentian secara tiba-tiba dalam ekspresi pemikiran yang mencipta satu kesan dramatik. Alat retorik ini selalunya berbentuk ayat yang tidak lengkap atau ia berhenti secara tiba-tiba, yang meningkatkan intensiti emosi. Dalam Mazmur, aposiopesis digunakan untuk menyampaikan emosi yang mendalam atau untuk menekankan ketidakupayaan untuk menyentuh misteri ilahi. Sebagai contoh, dalam Mazmur 27, pemazmur itu berkata, "Nantikanlah Tuhan dan tetap ikutilah jalannya, dengan membiarkan pemikiran itu terbuka." Teknik ini meningkatkan kesan emosi Mazmur yang mengundang pembaca untuk merenungkan keagungan dan misteri ketuhanan dan menguatkan penghayatan dalaman mereka tentang pertemuan mereka dengan Tuhan. Seterusnya, erotesis.
Genre erotesis dalam kitab Mazmur melibatkan penggunaan soalan retorik untuk menyatakan idea atau emosi secara dramatik. Ia menambah dimensi interaktif dan reflektif pada teks. Dalam Mazmur, erotesis mendorong introspeksi dan penyelidikan rohani. Sebagai contoh, dalam Mazmur 42, penyair atau pemazmur itu bertanya, "Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku?" Yang mengundang para pembaca untuk mengkaji keadaan emosi mereka dan terlibat dalam satu dialog yang kontemplatif. Soalan retorik ini selalunya tidak menuntut jawaban yang jelas, tetapi berfungsi untuk merangsang pemikiran dan perasaan, mendorongkan pembaca untuk menyelami makna yang mendalam dan mendalami hubungan mereka dengan ilahi. Erotesis dalam Mazmur ini memperkayakan ekspresi rohani, menyediakan ruang untuk refleksi dan meditasi. Sedang penonton yang saya hormati dan yang dikasihi Tuhan, semoga perkongsian ini serba sedikit telah memberikan satu gambaran permulaan kepada struktur kitab Mazmur yang akan membantu kita semua ketika kita mula mempelajari kitab Mazmur pada suku tahun ini. Jika ada yang Anda ingin suarakan atau ada pertanyaan, sila catatkan di bagian komen di bawah ini. Dan pastikan Anda sudah tekan like, subscribe, tekan lonceng notification, serta share video ini agar lebih ramai yang mendapat manfaat dari maklumat yang saya kongsikan di sini. Semoga Tuhan menyertai dan memberkati Anda. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih di atas kesempatan ini yang kami sudah gunakan untuk serba sedikit mempelajari secara ringkas struktur pada kitab Mazmur yang akan kami pelajari pada sepanjang suku tahun ini. Biarlah ringkasan permulaan ini akan membantu kami memulakan satu pembelajaran kitab Mazmur yang lebih berkesan dan membawa kami lebih dekat kepada Tuhan. Berkati semua yang telah menonton video ini, agar mereka juga akan giat belajar semua yang Tuhan rencanakan untuk kami pelajari di dalam kitab Mazmur. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.